So, good afternoon sa tanan, no? So, karon duha, no? While waiting ta sa first presenter, no? Which is ang foundation, no? With Ma'am A, nila ni Ma'am A. So, si Ma'am Groups na una na. Okay, so nana na ko ang attendance. So, kita mo yung next presenter, okay? So, follow up lang ta nila, no? Monitoring kadali. And then, sa atong concerns, no? Sa atong health concerns, of course, health orientations man ang ato atahas na parang hapon po, no? So, ako baliko nato sa may barangay Liptong, Valencia, okay? So, ang venue nato, no, of course, nato sa ilang gymnasium nato, no? And then, ang ilang barangay hall, ani, of course, napod ilang barangay hall diri. And of course, right after ta, okay? So, while padayon ang ilang ang ilang presentation nila ni Ma'am, okay? Kana, okay? So, next ta nga presenter ani, okay? So ang panahon nato karon is kuanta kanang medyo cloudy, okay? So dili init ang panahon nato, so at least wala gaulan, okay? And then right after ani no mo dito pa ta sa office nila ni Ma'am no kay maghapit ta sa attendance, okay? And other concerns. And then kita-kita lang ta dito noon niya. Hopefully na pa laing makuha niya, no? Well, anata sa may balansya, okay? So bye-bye, amping ang tanan, okay? God bless everyone.